Music Entertainment. Eka varandzani mina ngivapi ku rhandzana siku rin'wana swi ta longa swa n'wina mi nga tshuki mi hambana eka varandzani mina ngivapi ku rhandzana siku rin'wana swi ta longa swa n'wina mi nga tshuki mi hambana eka varandzani nyumisani sathana mi rhandzana mi holova lunghisani mi hakana vamakwerhu swi nge pfuni ku hambana nyumisani sathana mi rhandzana mi holova lunghisani mi hakana vamakwerhu swi nge pfuni ku hambana. Bona this is the message eka hinkwenu mi nge le marhandzweni n'we ri khuluka ku fana na mati enambyeni also na n'we swi nga fambeki pfulani tindlela mi yingisela gero pasta hi la ku hlaya bibele namuntlha vulavula ka rirhandzu loko ri nghenza nga titwi nandzu cause topic leyi ku angarhelanga mara u nga susi tindlela because rin'wana ra n'wasiku ngo ti thumbela xituvani u ta manida maritula loko u nga phuvangi vona loko ri le marhandzweni ene swi le ku fambeni khomisa sweswo swibyi swi nide ku ya tin'angeni ku ri swa n'we vambirhi swi kota ku swi famba layeni a ku na murhi wun'wana tani ku tiyiselana loko ri ku ku na xiphiqo mi yingiselana hi nga nyajani hi nga phuntisani hi nga sandzani ni yingiseni lowu meseji ka varandzani khomisa sweswo loko ku ri le ku mina ngivapi ku rhandzana siku rin'wana swi ta longa swa n'wina mi nga tshuki mi hambana eka varandzani mina ngivapi ku rhandzana siku rin'wana swi ta longa swa n'wina mi nga tshuki mi hambana eka varandzani nyumisani sathana mi rhandzana mi holova lunghisani mi hakana vamakwerhu swi nge pfuni ku hambana nyumisani sathana mi rhandzana mi holova lunghisani mi hakana vamakwerhu swi nge pfuni ku hambana nan'we swa mbyolo swi nga mfambeleki mara still mi le ku phuxeni ni mi navelela swa kahle shem ku ri mi lunghisa ku na rangwe ri rhelela onge ri lo wela kuxeni mbyolo wu iza ni mixisa wu nyandzika wu fana chiza nga hembangi milungu lwangeteri love is blind a swi vone kahle rhandzu nga research of all your power loko ri kuma ri appreciate nyana certain hour after that a wa ri voni ku ri helele kwini a swi yize ku appreciate munhu loyi n'wi rhandzaka cause once u ri ndzeni ka rirhandzu u va blind to see what you have swi vona ntsena loyi a swi lavaka swi pfumalaka then u lwa matimba ku ri a nghena ku ri a tatwa mihandzu ya rirhandzu leri tlangisaka so ma message eka hinkwenu n'we mi nga le kulweni lunghisani ku va na peace ku fanele tilweni a yi tsakisiwi loko mi kavana loko mi hambana lunghisani mina ngivapi ku rhandzana siku rin'wana swi ta longa swa n'wina mi nga tshuki mi hambana eka varandzani mina ngivapi ku rhandzana siku rin'wana swi ta longa swa n'wina mi nga tshuki mi hambana eka varandzani nyumisani sathana mi rhandzana mi holova lunghisani mi hakana vamakwerhu swi nge pfuni ku hambana eka varandzani nyumisani sathana mi rhandzana mi holova lunghisani mi hakana vamakwerhu swi nge pfuni ku hambana eka varandzani nyumisani sathana mi rhandzana mi holova lunghisani mi hakana vamakwerhu swi nge pfuni ku hambana nyumisani sathana mi rhandzana mi holova lunghisani mi hakana vamakwerhu swi nge pfuni ku hambana